Babunyi HP dalam balagu. Beda lagu, eh? Mangai dalam tu. Ha? Tu ni bunyi dindiang, bunyi buruang patuih tu. Ah. Asai nak dia. Hah? Mangai dalam tu. Siang ke? Eh? Indak kanai baa ti, Jo. Ko masih ado. Den gadang bana, Jo. Caliak dek Ajo kanaian, masuak ko. Ambiak, Jo. Oi. Bagageh bana ah ko. Marapulai tu sasak mamanjang aja. Raja lai hari ujan. Bisuak ke pulang ni ai. Oi, sabar saketek tu. Assalamualaikum. Ah, di rumah emang. Di bantuak rumah ajo. Pajanjian lo bisuak bae, kini pulang ni. Pulang sorang lah. Ah, aku lah nak cari lah eh. Alah, alah. Coba. Eh, rami mah. Rumah, rumah. Rami urang tu, eh. Rami. Eh, ah, makasih. Iko mah dah. Ditimbo sumua ditimbo, dibuhua tali julai manjulai. Kami ko tibo bamudo-mudo, maanta si marapulai. Si Minah lah jadi jando. Atau ka ambo kecek jando? Hah? Iyo. Baliak. Iyo. Oh, ya, pantun itu. Eh, ko basuo ko sabuik ah. Apo? Kalau buek tadi ko mah. Tulisan duo. Aco eh lah. Nan satandaan karambia tuo, jatuah batanah. Lihat, apo tadi, Pak? Batanah durai mandurai. Ah, batanah durai mandurai. Kalau baitu mukasuik urang mudo, naiak ka rumah marapulai. Asal takah mambaco koran tu sih. Eh, pintu ambo. Jadi, balai mau mah. Sudah, sudah. Ya, mudo. Oke lah, sudah lah. Eh, Mudo. Marapulai kama tu? Baa nan pacik marapulai tadi? Ai, alah, itu malu. Oi, marapulai! Manyelonong baa je lansuang tu, wah. Manggaduah je. Cubo lo lah jadi marapulai bisuak. Dulu lah jadi bulai, nah. Kok tahu bagak madeko marapulai? Mangalah pakai urang mudo na mantan. Ambo ko lah di siko ko lah bagak ambo ko. Pulanglah pulang mudo lah. Duduak! Mambuek malu. Awak rumah? Iyo, ambo. Membo ambo. Iyo. Paluah di kaniang nan lah suruik, darah di dado nan lah tandang. Diisok rokok sabatang umpamo lah anguih, siriah sakapua lah umpamo masak. Alah sampai pulang mudo? Alun. Sampai. Eh, Pulang Mudo. Yo, ambo. Dek karano datang takajuik, ambo parundiang lo jo Mak Romah ka balakang dulu. Jadi, mananti ambo. Ya, Romah. Eh, ya, ya. Hari hujan, cuminyo tibo, eh. Ndak tantu dek hujan sababek, eh. Baa kok kini ko tibo rombongan marapulai tu, eh. Dalam rundiangan ndak bisuak, eh. Si Mar tadi mano? Si Mar dalam kamar. Eh, Mar! Mar! Iyo, Pak. Baa kok panyasak bana laki kau tu, Tia? Alah, Mak. Baa Abak ko ko. Ajo ko jan mamakak jo lai, tadanga dek inyo beko. Anu kan lah basiap tu. Oh, aia angek, kopi, gulo, kan? Angku ka pai mambali gulo ka lapau, ah. Eh, ikau ibuik urang ka rumah ni deh. Ni, capek lah, pai. Yo, sabana santiang laki kau, eh. Tantu lah gagah deh. Hari hujan, dingin. Eh, samo jo model abak dulu. Masalah rokok jo kopi jo gulo, beko alah ambo salasaian jo amak si Pajar. Jadi, kito makan je nan tahidang ko dulu. Oh, mantun je. Iyo. Kalau baitu, kecek urang rumah, baiyo lo ambo lo nantang lai mudiak. Jadi, kalau mananti ko. Mananti ko. Urang rumah? Iyo, Pak. Alah sasuai bauik jo umur tu, eh. Tu baa pulo, kito beliang bauik tu lai. Beliang, eh, lai. Nah, oke lah. Nah. Palo Mudo. Ambo. Rila jo maaf ambo pintak, Palo Mudo. Yo. Kok makan dak tibo di nan kanyang, yo, kok auih tibo di ndak nan pueh. Yo. Maklum Palo Mudo tantang tu. Sampai rumah. Sakian, Palo Mudo. Baru po di rumah tadi, makan ko ndak tibo di nan kanyang, auih ko ndak tibo di nan pueh. Bana, Palo. Maminta maaf tantang itu. Iyo. Baru po dek kami tantang itu. Iyo. Kanyang sangaik kami rumah. Lai balabiah-labiah raso e, Palo, eh? Balabiah-labiah. Labiah bana. Alhamdulillah lah tantang itu, Palo Mudo. Ah, taruih kito baduo istirahat mandiang lo. Jadi, Palo. Kok macam itu, babaliaklah ambo dulu pulang. Ah, jadi, jadi. Masuak. Oh, Palo Mudo jo urang mudo. Yo, ambo. Yo. Ambo yo ndak pamisi tagak lo dulu ah. Batingga no Palo Mudo jo urang mudo siko ah. Ndak baa doh. Beko disusul dek urang sumando mah. Nah, jadi. Sekian, Palo. Tagak ambo ah. Yo, sudah. Kapalo Mudo, alah bisa mangko lai kami dibaok ka tangah. Caliaklah, esiaklah carano kami. Tunggu sabanta. Kalau carano jo siriah umpamo lah masak, tapi ado nan kurang. Uda Sutan, kamari lo. Yo. Oh, baa. Carano kurang keceknyo. Oh, iyo. Ka tangah lah ni. Ah, iko lah pas ko. Alah. Ah, lah, Tek, Tek. Oh, sabana kancang masuak, eh. Cigin, eh. Urang mudo jo palo mudo. Yo. Dek hari namonyo lah laruik, eh. Kok nak istirahat, palo mudo jo urang mudo buliah manyunjuak siko. Ambo ka istirahat lo ka dalam dulu. Jadi, palapeh lah kami. Jadi. Makasih. Nah. Pandai dalam, awak di lua. Duduaklah elok. Mintak rokok mungkin lah. Mintak rokok ka mangkulai tu. Mintak rokok lo. Mintak rokok mungkin lah. Mintak rokok lo. Ko dek yang pulai dia. Ha. Tingga ngangaknyo, Pak. Ba tu? Wah, nyo lalok dijagoan, tu ngangaknyo. Hai, marapulai gata. Tukang lah. Nah, nah. Bisa live kok ngomongnya. Ka jam bara lo ko tungguan kau ko? Baa ko barek mato den deh. Eh, barek mato den deh, namuah ko. Babunyi HP dalam balagu. HP di lagu, eh. Mangai dalam tu. Ha? Tu ni bunyi dindiang, bunyi buruang patuih tu. Ah. Asai nak dia. Huh. Mangai dalam tu. Ciang ke. Eh? Indak kanai baa ti jo. Ko masih ado. Den gadang bana jo. Caliak dek ajo kanaian masuak ko. Ambiak jo. Eh, adiak lah bae lah. Adiak bae lah jo. Hai. Eh, indak jo kanai doh jo. Nan gadang, nan gadang. Indak jo doh jo. Tu. Mano diak? Ajo lah, Din. Adiak caliak. Ah, kanai. Iyo pandai ajo mambidiak yo. Ah, adiak ajo. Elok, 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 elok. Ah. Ajo. Mulai ajo. Op, op, op. Iya, gegar. Mantap. Suak ajo. Ai, kuah barantang-rantang ah, tunggu dulu. Oi, ko ka ajo-ajo yang mangajo di siko. Barantang-rantang. Eh, padialah jo mamakak-makak tu lah. Eh. Matilah. Tadi kalian makan-makan den, ha? Untuang den ko den agiah rokok. Kini den bisa pulang surang. Ah. Nago lai. Ai. Oi. Nago lai. Nago nan pulai awak tu ah. Ulun kalua. Pulai. Pulai. Oh, Pulai. Ledoh eh kapalo. Pulai. Nah, eh. Ledoh eh dalam itu. Mati eh nak. Aku iyo. Pulai. Oi. Kulai! Pak! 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 Hah? Awak manjago Angku Lai, aniang je dalamnyo, Pak. Lamak lalok, eh, nak? Iyo tu lah. Ka baliak lai? Iyo. Manga capek mah. Lalok rasa lalok eh lu, aku ngantuak eh lah. Jam bara hari eh? Hah? Jam 9 pagi? Iyo. Pak, Pak, permisi lah, Pak. Eh, ndak, minum dulu. Indak, Pak. Baliak kami, Pak. Sarapan ke sekolah. Indak, oh, baliak lah, Pak. Okok. Kami baliak lah, Pak. Okok, kai? Oh, indak, Pak. Eh, kopi lamak siko.